Pozdravljeni, dobrodošli, jestem Borut. Cześć, jestem Krzysiek, miło Cię poznać. Dziękujemy. Jestem filmowany? Oczywiście, ale bym zjadł banana. Posiłek grotowaty. No to proszę bardzo. Mam uczulenie, nie mogę. Aha, Miało być cieplej, ale jest dobrze. Jest bardzo ciepło. Cześć, cześć. By się można było wpiąć w sumie, nie? Wiesz, by się trzeba było wziąć. Dobra. Ja tutaj będę potrzebował troszkę czasu. Tak? Mam szanta i będę na nim jechał. Na tych trawersach tam, Tak? to weźcie podwójnie steroże tam, wiesz, im więcej, Tak, wiem. Ja dam sobie radę, wiesz? co macie, to wpinać, kurde, żeby było, wiesz. Dobra. Spokojnie, Wacku. No. Damy radę. Gdzie już jest pierwszy ten? Tak. Tomek Kliza, rok urodzenia 80. Jestem mechanikiem. Z jaskiniami zacząłem około roku temu. Jestem na kursie w sumie. Aha. No więc tak, no ja tutaj troszkę rodziny mam w tym klubie, Speleo klubie, czyli no generalnie to są jakieś korzenie, no i tutaj dziewczyna mnie też namówiła, no i tyle, nie? Aha. No. Najpiękniejsza? Ja. No nie wiem jak będzie z tą, no widzę, że jest dość ciekawa. W Polsce no to chyba Miętusia. Miętusza. Miętusia, tak. Jest ciekawa, jest dość trudna i także jest w porządku. Dziękuję. No, także zaraz zobaczymy. Filip Kiszło, 93. Uczę się jeszcze. Znajoma mnie namówiła, kolega też szedł właśnie jakoś tak, chciałem spróbować czegoś nowego. Dla mnie mi się wydaje, że Miętusza. najdłuższa i najciężejsza była dla mnie. Dziękuję. Dziękuję. Michał, jak myślisz, twój ojciec skąd by mierzył tutaj głębokość tej jaskini? No znając jego, to na pewno od auta by zaczął. Nazywam się Piotrek Skrudlik, urodzony w 88. Aktualnie jestem studentem medycyny. Aha. To był głupi pomysł, który stwierdziłem po prostu pewnego dnia, że chciałbym zobaczyć, jak to wygląda pod ziemią. Zapisałem się do klubu. Na początku myślałem, że to będzie jeden tylko taki kurs. Nie spodziewałem się, że tak mnie pochłonie. W Polsce czy na świecie? Na świecie. Wsio. Bejke Barlang w Węgrzech. Aha. Bejke Barlang. Zgadza się. Aha. Dziękuję. Ale mi niewygodnie z tym worem. Sebastian Korczyk, urodziłem się w 1975. Jestem przede wszystkim tłumaczem. Zaczęło się od tego, że poznałem pewnego słynnego polskiego gotołaza Jerzego Ganszera i potem jakoś tak po 1-2 spotkaniach pojawił się u mnie pomysł, żeby spróbować zacząć kurs, bez większych nadziei na to, że uda się go kontynuować, a potem nagle okazało się, że zrobiłem drugą, trzecią jaskinię i tak jakoś zostało. Trudno powiedzieć, bo każda jest zupełnie inna, ale chyba są dwie najładniejsze dla mnie w tej chwili. Ptasia Studnia, po prostu za to, że ma no, bardzo takie fantazyjne, wysmakowane kształty i pewnie niektórzy się zdziwią, jaskinia Mylna, bo przeszedłem ją razem z Mikołajem i Ines. Watek, gdzie się pchasz? Ale dobrze, ja tu mam taką szczelinkę, ja ci się usunę.
Trzymasz się? Nazywam się Michał Ganszer, urodziłem się w 1995 roku i jestem uczniem. Do liceum chodzę. No to ja tak naprawdę chodzę po jaskiniach od zawsze, Aha, ponieważ mój tata jest tym sławnym grotołazem, o którym wspominał Sebastian przed chwilą. aha, I no, kurs rozpocząłem najszybciej jak mogłem, czyli w wieku 16 lat. aha, No i obecnie na nim jestem. aha, Najpiękniejsza w Polsce wydaje mi się jaskinia Czarna, aha, a za granicą byłem tylko w turystycznych. aha. Skocja Jama. Szkocjańskie jamy. Tak, bardzo mi się podobały. Aha. Więc tak, nazywam się Adam Domczew. Rok urodzenia 1994. No i się uczę. Czego? Życia. Życia. No. Od kiedy chodzę? Od pół roku? Niecałego roku. Pół roku. Że zacząłem? Ja. Uważam, że wszystkiego trzeba spróbować w życiu. Aha. No. Chyba Czarna w Polsce. Aha. No. Jaskinia Czarna. Jaskinia Czarna. Dziękuję. Nazywam się Krzysiek Hanzlik. Urodziłem się w 1981 roku. Pracuję w firmie budowlanej. Zawsze interesowałem się wszystkim, co jest związane z górami i ponieważ jaskinie są nieodzowną częścią gór, to w końcu musiałem do nich trafić. Aha. Wszystko jest ciekawe. Przyroda jest ciekawa, zwierzęta, które można spotkać w jaskiniach, różne formy geologiczne, które możemy tam spotkać. I są to takie ostatnie miejsca, do których jeszcze nie doszła cywilizacja i gdzie można po prostu oglądać nieskażoną przyrodę. Aha. Ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie. Każda jaskinia ma w sobie Aha. coś specyficznego i według mnie nie ma najpiękniejszej jaskini. Każda potrafi zaskoczyć czymś innym. Taka jaskinia, która najbardziej mi się podoba, to jest jaskinia, w której nie byłem i prawdopodobnie nigdy w niej nie będę, ale jest według mnie najpiękniejszą jaskinią na świecie, Lechuguilla. W Ameryce. Nowy Meksyk, Aha. tak myślę. Dziękuję i serdecznie. Dziękuję. Jestem Piotrek Smoczyński, urodziłem się w 1992 roku. Ja jestem siostrzeńcem tego słynnego grotołaza Jurka Ganszera. Aha. Jestem studentem, studiuję zarządzanie. Od lat chodziłem po górach i dużo miałem wspólnego z górami, z linami. W pewnym momencie stwierdziłem, że chcę czegoś więcej i śladami kuzyna i wujka zapisałem się na kurs, na którym teraz jestem. Z tych, które ja widziałem, to jaskinia Czarna. Największe wrażenie zrobiła Miętusia, bo tam przeżyliśmy największe przygody, ale Czarna najpiękniejsza. Aha. Krzysztof i rodzina Ganszera. Jeszcze Litwo, ojczyzno moja. Litwo, Skąd znasz? ojczyzno moja, Ja. ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie, dziecię, do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki ofiarowany martwą podniosłem powiekę i dalej nie pamiętam. Brawo! Dziękuję. Wolna?
Tak? Nazywam się Kasia Szczerba, urodziłam się w 1976 roku. Jestem grafikiem komputerowym. Aha. Od dziecka właściwie chodziłam po górach z rodzicami, później sama. I w którymś momencie poznałam człowieka, który pokazał mi, że góry są nie tylko z zewnątrz, ale dzieje się w nich mnóstwo ciekawych rzeczy też wewnątrz. I tak się to zaczęło. Każda właśnie zaskakuje czymś innym. Jedna sprawia większą radość ze względu na pokonanie jakichś tam trudności technicznych, inna bardziej zaskakuje swoją szatą naciekową, pięknem. W Tatrach chyba to jest Śnieżna Studnia, a na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej jest bardzo malutka jaskinia Maurycego, która po prostu jest zachowana w takiej bardzo czystej formie. Jest wyścielana piaskiem, nacieki są po prostu biało-perłowe, jest śliczna. Choć jest bardzo malutka. Dziękuję i serdeczno. Dziękuję bardzo. Ty masz tu asekuracyjnie już? Tak. Tak? Dobrze, dziękuję. Ja nie jestem fotogeniczny. Au. Ti sliki za 10 lat bojo perfektni. 10 lat tak. Nazywam się Wacław Michalski. Z zawodu pracuję w biurze. Jestem takim rzeczoznawcą, wyceniam nieruchomości. A społecznie uwielbiam trenować kursantów. A rok urodzenia? 1964, stary, O, piękny no. rocznik. Jeszcze mlad. Książkę przeczytałem. A książkę? Biograficzną, tak, o Grotołazie. Aha. I potem idę sobie miastem, patrzę, Speleoklub Bielsko-Biała ma tablicę. Jeszcze wisiała wtedy na placu Wojska Polskiego i było ogłoszenie, że otwierają kurs. I zapisałem się. Do sławnego Grotołaza Ganszera. Pięknie. Ja także z książkami. Interesowało Ja? się. Co jeszcze mogę powiedzieć? Coś jeszcze? Każda ma coś pięknego w sobie. Którą widzę? Ale najpiękniejsza? Nie mam takiej jakiejś faworyzującej, ja wiem. Ja uwielbiam po tych Tatrach jednak chodzić. Bardzo ładnie mi się podobają. Ptasia czy Śnieżna, super jaskinie. Bardzo fajne. Mogę jeszcze dodać? Dziękujemy kolegom Słoweńcom, że nas przyjęli. Viva Słowenia. Dziękuję. Boję się trochę. To znaczy boję się po prostu, że ktoś mnie zwróci na webkamę. W razie czego ja jestem za tobą. No właśnie. Pięknie. Okej. Jeszcze nie, dopiero się zblokowałem. Nazywam się Zofia Skrudlik, urodziłam się w 1960, a więc jestem starsza od Wacka. Jestem nauczycielką w gimnazjum, uczę wychowania fizycznego. Aha, lepo, piękne. Z jaskiniami zaczęłam bardzo późno, właściwie to dopiero teraz od jesieni 2010 roku namówił mnie syn.
i zmobilizował, ale muszę powiedzieć, że na kursie jestem dzięki instruktorom. Aha. Właśnie przede wszystkim dzięki naszemu kierownikowi szkolenia, czyli Wacławowi Michalskiemu. To był panu, który zjechał przed chwilą. Aha. Aha. Największe przeżycia dotychczas miałam w Miętusiej. Aha. Tam właśnie byliśmy na biwaku. Natomiast najpiękniejsze jaskinie, znam dosyć dużo jaskiń słowackich turystycznie. Największe wrażenie na mnie zrobiła jaskinia na granicy Węgier i Słowacji. Nie pamiętam dokładnie, czy już dobrze powiem jej nazwę. Aktelek z jednej strony, a Domenica ze strony słowackiej, bo to jest jaskinia graniczna. Ale to było turystycznie oczywiście. Ja. Rozumiem. Dziękuję i srečno. Jest wolna, ale jak nie chcesz wisieć w lufcie, to sobie jeszcze zaczekaj. Słucham? 5 metrów, a pode mną 30, 20, a może 40. Uważaj na pręty. Ładnie agresorzy tu musieli chodzić tą Via Ferrato. Nazywam się Maja Jędrzejewska. Urodziłam się w 1979 roku, a z zawodu jestem lekarzem, specjalizuję się w radiologii. W radiologii? Dobrze. Jak to było, da zaczęła z jaskiniami? Zaczęłam chodzić po jaskiniach całkiem niedawno, bo niecałe 2 lata temu. A namówili mnie do tego przyjaciele, którzy przedstawili mi chodzenie, speleologię i grotołażenie jako niesamowitą przygodę i wartą spróbowania rzecz. Namówili mnie i bardzo się cieszę, że namówili. Podoba mi się to. Była w mnogich jaskiniach? Byłam praktycznie tylko w jaskiniach w Tatrach i na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej i w 2 jaskiniach na Słowacji. I która była interesantna? Tak jak wszyscy mówili, każda jaskinia ma coś ciekawego, szczególnie dla osoby, która zaczyna. Każda to jest wyzwanie. Chyba najładniejsze rzeczy na razie widziałam w jaskini Miętusiej. Było to najprzyjemniejsze wyjście dla mnie. No i ta jaskinia robi wielkie wrażenie już teraz. Samo wejście do niej, także zobaczymy, co będzie dalej. Jest jaka jaskinia nie w Polsce, co dla Ciebie mnogo interesantna, no tam nie była. Nie znam żadnej nazwy konkretnej. Widziałam tylko zdjęcia z jaskiń w Ameryce Południowej. Widziałam, że są piękne. A czy kiedyś tam pojadę, to zobaczymy. Dziękuję i srečno. Dziękuję bardzo. To nie jest koniec. Jak masz? Poobratane czy nie? No czy cię, bo muszę trochę pociągnąć. O, teraz, tak? Może być minimalnie z boku czy przez środek? Znaczy to tu gdzieś. Dobrze. Skąd masz taką zabawkę? Ja to kupiłem razem z królem, używane to kupiłem. A kurczę, zrypałem to, bo mogliśmy to obrócić. Inaczej zrobić, bo teraz klamrę masz na kręgosłupie. No ja zawsze tak miałem. Tak? Nie, bo ja sobie kupiłem tak. Krola, łanietkę, 2 karabinki i stopa za 350 zł. No to chłopie. No. Czy używany, no ale w idealnym stanie, nie? Da by się przedstawił imię, nazwisko i tak dalej. Nazywam się Tomasz Podgórski. Urodziłem się w 1979 roku. Pracuję naukowo jako biolog. Pochodzę z Wrocławia, tak, a mieszkam teraz w Puszczy Białowieskiej przy białoruskiej granicy. Tam pracuję i prowadzę badania. Jak to było, da przyszli do Kacznej Jamy?
A ja przyjechałem tu z koleżanką, która jest teraz na dole. Aha. I my już tydzień byliśmy w Słowenii, wspinaliśmy się po skałkach. Aha. Daj zacząć fotografię. O, to ja już bardzo długo fotografuję, głównie przyrodniczą fotografię, krajobrazy, zwierzęta. Aha. A który był pierwszy fotoaparat, który miał? Mój pierwszy to chyba Zenit. Zenit? Zenit 12 XP, tak. Aha, aha. Dziękuję i serdecznie. Dziękuję też bardzo. Żywela biologia. Wody! The water was very high. We tried to make a picture of this entrance with somebody in a boat below. How high the water was? It was about 4 feet. Tylko dupę nie wytrzyma! Proszę, tutaj nogi do góry, daj mi zrobić. Ale nie, ale wiszący. Ale nogi, ale nic nie. Robisz mi? Sebastian? Robisz mi zdjęcie? Ale poczekaj, to się ustawi. Nie, on się musi dać, bo ja za tego nie wytrzymam. Muszę podejść, bo jest para na powietrzu. Nie, czekaj, bo coś jak chcę na leniwie. Ja trudno robię. No, przychodź. O, czekaj, ja uciekam. A teraz mnie zdejmijcie stąd! Nogi pójść, najpierw nogi. Nie, no dobrze, ale ręce... No podejdź po plecy. Skacz. Albo tak. Nie, mam za mocno ręce skrzyżowane. Dobra. O Jezu, to połamać. To zaraz ja to. Dziękuję. Sebastian, można cię prosić? Ale grube nogi, tylko że to jest za grube. Nie jest za grube, słuchajcie, za śliskie. Ale to coś pomieści w ogóle. O tak. To ostatnie byłoby fajne. No. Już, czekajcie, zrobię tylko takie ujęcie, jak nas widać. I tu ten wielki otwór jaskini. Ktoś miał z pośladki. Wszyscy familiada, ej, familiada! Jakie echo! Echo! Adam, dobra, posłuchajcie, bo robi się nieprzyjemnie. No taki mały otworek tutaj mamy. Co? Nic.
Wacław Michalski, szef szkolenia. Witamy na słoweńskim klasie. O, tu jest ładne to zdjęcie. Wielkanoc Jana Sebastiana Bacha. Rodzina wyjechała do Hagen. Sam zostałem w tym ogromnym domu. Po galeriach krokami dudnię. Bardzo śmieszą mnie te złocenia i te pelikany rzeźbione jak od niechcenia i te chmury mknące na południe. Ja bardzo lubię chmury i światło pochmurne, jak fortece, jak moje fugi poczwórne. Cóż to za rozkosz błądzić przez pokoje z panią muzyką we dwoje, jak las jesienny, świece w lichtarzach czerwone. A dzisiaj jest Wielkanoc. Dzwon rozmawia z dzwonem. O, wesołe jest serce moje. W starych szufladach są stare listy, a w książkach zasuszone kwiaty. Jak to miło plądrować wśród starych papierów. O, świąteczne godziny pełne złotych szmerów. O, natchnienia jak kolumny złote. O, kantaty. Ubrany w zielony aksamit, błądzę tymi pokojami i po galeriach, i po schodach. O, jeszcze tyle do wieczora godzin, żeby mruczeć, żeby nucić, żeby chodzić, żeby płynąć jak zaczarowana woda. Nie podchodź. Cofnijcie raz.